Lapu ta video ya no la inut bagi mek kejang lo apa. Oh, arni ta nangturlo. Netum akopai do-i ne ave ne dak. Hi guys, kardom. Welcome back to my channel. Non apor ke hedi jo 7:30 lo, lasi neli nanglitum aphan nangthanji pu abang ke di pini ke ining arong pik an pipon wa de di kejui dam-i pu de netum hedi family pen ne pinu atum pen lasi non kebar po chesik et ja elo jo tame, mane family pen sitame jui dam ver longle mati di sitame pini abang kejui dam-i pu adim location abang ke ne exact non nangthan thekthedetlo, nanglangdunbom mon sitame netum kedamji abang ke di Kohima si damji lasi nanglangdunbom mo de na. 100 kilometer dolang ko. Kona lo Titanic ke? Rose pen ke khan theklong po lake. Wah. Titanic. Oh, wow. Photo chiklik kang lo po. Non abang ke di Dillai gate along si netum portha chopon de yo. Breakfast hedi. Lapu la Serdion dolo, Monisha do, lapu pinu, hala pinu atum ta lo. Netum hedi dak Titanic hala puja ahut do mati di Titanic a-ship kebonai do mati ladak photo chiklik pon-elo. Non abang breakfast kori po la apar chington telo direct hadak. Konatsi kedamji ma hadak an pali din po lasi nanglangdun non, ne nangpaklang tu pa demo. Jo guys, lango inglong inglong lo de, apar ke dak pen nangpaklangji sok. Mountain nangsepo. Wow, enjoy guys. Ah, yo. Jo, enjoy guys. Lapu ta video ya no la inut bagi mek kejang lo kepang lo. Lapu pu ta video en lok lo. Lahai ke di hem angsi lo de la kelok prat ke di. Gel jo netum pen aphi tang agari angsi lo lahai ke traffic jam. Na, Kohima si adim along nangle-elo Kohima lo hedi. Arve kejang lo yo guys. Non ne dak nangkele an arve kejang lok lo de. Arve kejang lok lo di po. Na pilo cho ke? Biscuit. Biscuit ke cho? Kopi biscuit lo paklang ke? Le, le si paklang ke. Kami macho no. Kami aji? Arve ta kejang lok lo. Cemetery along si dam pon netum. World War II. Itum nangli ma arve jangdut lung ke. KFC lo de na. Wah, arve ta kejang yon ta. Wo, sia. Ayo. Wah, thak ta lapuson thak thak lo ke. Wah. Arve ta kejang pinang hedi. Pura klar o-e la. Lang me. Non ladak pen abang ke kechedam thupo pulo, kaprek adim si non langdampo de. Ladak abang ke tang-etlo, jui kang-etlo, photo heihui chot kang-etlo mati di. Non mai konat tong kedam, ini ne pinu atum konat tong nangkejapon, ne latum kedam aling si dun aretpo. Lasi la lo jo. Pini netum kevang ahut hedi arve jang masi ladak hedi a-weather lason pinak lo jo, hun mela nangse lo anke klang o-e anke jo lapu abang ke theklonglo nanglitum ta jo, pura hem angse city pura lo bazar. Hoi. Tangte nanglangdun thubom non, nangpaklang thubom pura nasi netum kedam ma. Oh, la phone nang nang. Oh, ako thek thulongpo de. Okay. Lang thulongpo lake. Wow, kelang me. Ang iti. Di. Kave jahudut ma. Kedam dei ya, non abang ke. Ya, tim lo, ya church hem hani. Ano church si langdam dei ya. Itum lapu na. Holy Mary Mother. Views lang tha guys yo. Wow. Lang yo. Si ekdom hem angsi lo lok ladak no. Lapu abang ke hun melan ta ingjar pre lo yo. Non ke itum hedi non church ahem si langdam ipo yo. Non dak gari parking elo pinu atum pen. A church amen koson hini amen chinine la. Mo nangthanpo ne hadak adung an pale lang pake thanpo jo. Ladak pen a views nangpaklang lo aphi na. So non athak an nanglelo tidi. Lalo ya. Uff. Church kelang me. Wow, lapu a views si hedi. Ining po malo. A views nangpaklangpo hen yo. Oh my God. What a view. What a view. Wow, kelang me. Oh my God. Oh, rainbow jao. Oi, rainbow keklang ya, oi. Rainbow yo. Wow. Rainbow ta thekang longpo di. Di jo. Wow. Non abang ke di arni keso thulo dei yo. Sap sap arni dolo. Among ko ke arve jangpik ma ke di. Non abang ke arni so thupik anlo pura. Di jo. Arni keso lo non nangpaklang. Non ke ladak pen jui thutak alo non ako kaprek adim dam thupo. Konatsi kedam ne bang ako chinine lo mo nangthan thupo. Yo, dei minung abis nangpaklang. Theklong ma. Ya. Langmepik jong hele lang kelang dorde pu ya jo. Mai la. Non ako akaprek adim kedam thupo pulo Khongnuma pu ajagat adim lasi. Haladak sitame nangpaklang thupo dei. Ladak pen nang kedam elo. Chalo. Adim nangle elo dei yo. Khongnuma. Yay. Wow. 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 Non abang ke ladak an nangle elo yo. Khongnuma pu adim mane village along kelang damji pu hedi. Anke pini abang ke di, weather abang ekdom mane foggy foggy do-o pu amatsi di theklongle ajat ta. Pura ingting sang an jo. Anke lasi non ini ke nangthandun lo di, laso a-step la siri along arlu ponsi, hadak pensi langlongpo, theklongpo pulo tame pini ke theklongledet ta thekpo yo. Ingting thur an jo. Alom so inghongpo hedi. Ha, lahai ke ha. Asap sap foggy foggy mane asap so cheprai rim lo yo. Ma sap sap hedi. Theklong ma guys yo. Ha, lahai ke yo. Theklongpo non alom so inghong chet po netum hedi. Ansi dampo. Ingting thip ya. Hala abang ke church ahem yo. Puru, hi putha Puru. Langmeset ma Puru. Oh, arni ta nangturlo. Netum akopai do-i ne ave ne dak lang aphan hedi. Arni natong ne klang-o ela. Asap sam nangturlo yo. Netum akopai do-i ne ave ne theklongpo alom so te. Wah. Jo theklonglo asap sam lo. Wala room lang. Non netum kedam loklo jo. Arong lo mati di lake. Kedam loklo. Kekeng pensi kedamlo, ho lahai. Ho lahai. Hidi angsi lo. Dak along pen cholo. To sir du. Guys, jo ladak henlo jo. Khonoma pu village adim longlo. Dak adung an nangle-etlo, jong kelang mepik an langtha ho angsong anta. Wow. Hi. Non netum kedo hedi, Khonoma pu adim alongsi do jo, a village along. Khonoma. Hala pu abang ke hidi angse lo. Lapu abang ke lang jo, inghun kangjar. Wow, langme. Lapen jo la dolo. La dolo, hapu ne pini atum. Chui dam thulok lang. Nangpaklang thupo. So guys, non abang ke hedi hem chedampo pu lo, lasi apor ta ko-an lo, ing 5:05 lo jo. Ke ingsam ta ingsam jirlo, ladak ke hedi inglong angsong pinak mati di, anke la asapso han heihui kejor do, lahai han chonam ponpo. Apar ke hem pen mane la Dillai along pen hedi, portha nangkenam do, lasi ladak si chopo, an kangchirlo, lasi la choponpo, anke nangpaklang thupo. Tovar along. Tangte la-an vetlo a vlogs abang ke. Lapen nangkelangdun atum aphan an sitame ning aklong pen choro nangpajir iklo. Mo next a vlogs along le chetong thulonang. Dome thakme, kardom.